pai nande nai tan buangkan usah salahkan de nai batanggan kereta lagi de banyak bananan de nai pikirkan kadang timbul rasa iri di badan mencari kawan sadendang nan alasana lai dicuba sarupa orang namun nyo indah kunjuang sanang bau salai tapi data tambahan oh Tuhan tolong tunjukkanlah denai jalan antara sakit kini dahulu untuk laisanan kemudian timbul rasa iri di badan mencari kawan sadendang nan alasana lai dicuba sarupa orang namun nyo indah kunjuang sanang bau salah